تطلع إليه الله جعله لك، سماها التوفيق. إذا لا يوجد توفيق من الله من الصعب أن تصلح نفسك. Nah, ini semua katanya itu bisa dicapai dengan apa? Dengan tangga. Dengan tadrij, dengan tangga, yang tangganya itu adalah taufik min Allah subhanahu wa ta'ala. Yang semuanya kita orang nggak mungkin mengobati diri kita sendiri kecuali memang taufik dari Allah subhanahu wa ta'ala yang bakal mengobati nafsu yang sakit tadi. الكل يسمع، تسمعون كلكم تسمعون تسمع Dengar tak? تسمع الترجمة كذا. توفيق عزيز غالي ليس رخيص، غالي جدا. Taufik suatu yang sangat mahal. Taufik itu adalah suatu yang sangat mahal. لا يباع في السوق. Nggak dijual di pasar. ولا من السهل أدفع $1000 أشتري التوفيق. Kalau memang dijual, taufiknya dijual, mudah banget. Bayar $100, $1000, dapat taufik kalau memang dijual gitu. Tapi أدفع 100 مليون روبية ما في مشكلة. bayar 100.000, 100 juta nggak ada masalah. Yang penting dapat taufik. التوفيق غالي جدا، عزيز ويعني نادر تجده، عزيز ليس رخيص. Makanya taufik itu adalah suatu yang sangat mahal, yang sangat langka, yang sangat langka. فلهذا لم يذكر في القرآن إلا مرة واحدة. Makanya oleh karena itu saking mahalnya nih taufik tidak disebutkan di Al-Qur'an, cuma sekali doang disebutkan. بمعنى التوفيق، Arti taufik, بمعنى التوفيق الذي سنعطيكم إياه لم يذكر في القرآن إلا مرة واحدة فقط. makna taufik itu tidak disebutkan kecuali satu kali aja. ما هو تعريف التوفيق؟ Ada yang tahu takrif taufik, pengertian taufik? تفضل. ايش معنى التوفيق؟ كيف ان الله يوفقك؟ كيف جئت للدورة؟ هذا توفيق من الله، ليس بعقلك، ليس بمالك جئت الدورة، لا، الله وفقك. فما معنى التوفيق؟ ايش معنى taufik? Maknanya, artinya apa taufik itu? Apa yang menyebabkan kita semua orang datang ke sini? Bapak-bapak misalnya datang ke sini untuk daurah. Itu datangnya kita ke sini ke daurah bukan sebab harta, bukan sebab akal, akan tetapi Allah yang memberikan taufik, memberikan hidayah agar kita datang ke sini. Makanya apa sih arti taufik itu sendiri? في أشخاص في شرق آسيا عندهم أموال أكثر منك. Di Syarq Asia, maksudnya kita di Asia sana, orang yang mempunyai harta lebih banyak dari kita orang, tapi nggak berangkat ke sini. يستطيع أن يحجز طائرة لوحده ويأتيه الدورة. Saking kayanya orang bisa ngebooking satu toiroh, satu pesawat untuk bisa datang ke sini. ما في توفيق. Lakin akan tetapi nggak bisa ke sini karena memang nggak ada taufik. Nggak diberikan taufik sama Allah Taala. الله يعافيك. إذا ما في توفيق ما في فائدة من المال. Kalau memang nggak ada taufik dari Allah Subhanahu Wa Taala, harta yang kita miliki nggak ada faedah. فما معنى التوفيق؟ Oleh karena itu, apa sih arti taufik itu sendiri? ساعدوني، ما معنى التوفيق؟ Bantu saya. Maknanya apa itu taufik? التوفيق هو خلق قدرة الطاعة في العبد. Taufik huwa suatu ciptaan takdirnya Allah Subhanahu wa taala untuk berbuat ketaatan untuk seorang hamba. خلق قدرة الطاعة في العبد. الله يخلق قدرة الطاعة، تأتي الدورة، تواظب على الصلاة، هذا التوفيق. Makna taufik itu adalah kemampuan untuk melakukan suatu ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu makna taufik. Untuk mengistiqomahkan perbuatan-perbuatan amal soleh berupa ketaatan. ما هو الكتاب الذي ستقرأونه؟ Kitab apa yang dia akan dipelajari sini? Yang akan Bapak baca. سلم. Sulam taufik. إذا عرفنا الآن، عرفتوا معنى سلم؟ Tahu makna arti sulam? Arti sulam apa? سلم. Sulam dari tangga. ايش تقول سلم؟ تانجا. يعني ما يمكن واحد لا يمكن مباشرة إلى فوق.
nggak mungkin langsung ke atas. درج حتى تصل إلى. Jadi ya harus dari tangga baru nyampe ke atas. تمام. إذا عرفنا أولا معنى الاسم الذي اختاره صاحب الكتاب للكتاب الذي سنقرأه في دورتنا. Nah, berarti sekarang kita udah tahu nama kitab yang ditertibkan, yang dijadwalkan oleh idarah, oleh Darul Mustafa untuk kitab bahwasanya Sulamut Taufik. Sulamut Taufik seperti yang dibilang tadi, bahwasanya itulah tangga untuk mencapai taufiknya Allah Subhanahu wa taala. أي إنسان جاء الدورة ولم يبكي لأن الله وفقه لحضور هذا الخير ضروري يراجع نفسه. Setiap yang datang ke daurah 40 hari kemudian tidak kok mengalirkan air mata, menangis, itu harus ada muhasabah, mengevaluasi dirinya. Alhamdulillah, ni'mah min Allah. Allah waffaqani ati lid-daurah. Ni'mah min Allah. Jadi kita semua harus merenung, berpikir bahwasanya kita datangnya dari daurah ini memang taufik dari Allah Subhanahu wa taala. لكن ضروري من التوفيق أن تخرج من الدورة وتعتقد أن كل الناس أفضل منك. Akan tetapi dari taufik yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala harus ditanamkan dari setiap diri kita yang hadir di daurah ini, ketika keluar dari daurah 40 hari merasakan bahwasanya orang menghadirkan bahwasanya orang yang di luar itu lebih afdal dari kita semua, lebih baik dari kita semua, bukan kita yang lebih baik dari mereka. كل الناس أفضل منك. Setiap manusia lebih baik dari kita orang. حتى اللي جالس في المقهى لا يحضر الخير، تمام، يمسك الدخان جالس في المقهى لا يحضر أي هذا أفضل منك. Sampai-sampai orang-orang yang duduk-duduk. Jadi perbandingan lebih baiknya sampai-sampai orang yang duduk-duduk di warung kopi sambil ngerokok, nggak pernah datang majelis khair, nggak pernah datang, itu lebih baik dari kita orang. Harus ada perasaan kayak gini. إذا اعتقدت هذا في قلبك فأنت عندك توفيق. Kalau memang kita semua meyakini dan dianugerahkan perasaan seperti ini, berarti itu tanda bahwasanya kita mendapatkan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. ومن التوفيق أن تأتي للغافل هذا وتأخذه معك إلى الخير. Dan sebagian dari bentuk taufik Allah Subhanahu wa taala yang dianugerahkan kepada kita datang ke orang yang ada di warkop, kemudian mengajaknya untuk datang ke majlisil khair. فالمسلمين أنت خادمهم. Maka kita semua menjadi khadim, menjadi pembantunya, menjadi khadimnya orang-orang muslimin semuanya. فالخادم يخدم سيده، المسلم سيدك وأنت خادم المسلمين. Kita semua jadi khadim dan muslim itu ibarat sebagai tuan. Kita sebagai budaknya, kemudian muslim sebagai tuannya. Dan kita berkhidmat kepada tuan kita, yaitu orang-orang muslimin di sekitaran kita. فأنت تذهب تنصحه وتأخذه إلى الخير لكن في قلبك تعتقد أنه أفضل منك. Maka seperti tadi orang yang berada di luar, kita datang ke mereka, menasihatinya, lalu kemudian mengajaknya ke khair, akan tetapi di batin kita, di dalam lubuk hati kita, sanubari kita harus meyakini bahwasanya kita bukan yang terbaik dari dia, tapi dia lebih baik dari kita. Hatta law sabbak wa syatamak. Atau walaupun orang yang kita ajak tadi mencaci maki kita. Huwa sayyidak. Dia adalah tuan kita. Kita adalah sebagai pembantunya. La taghdab. La taghdab. Jangan sampai marah. أنت إذا تريد توفيق من الله اسمك خادم المسلمين. أنت لست سيدهم، أنت خادم المسلمين، فتقبل كل من يأتي منهم. Berarti salah satu thariqah, salah satu jalan untuk kita meraih taufik dari Allah Subhanahu wa taala, harus merasa kita sebagai pembantu orang-orang muslim yang lain. Harus menjadi kita orang itu lebih rendah dari orang muslimin yang lain. وأي شخص لا يقبل النصيحة منك فتعتقد بسبب تقصيرك ومعاصيك. Setiap orang yang tidak menerima nasihat dari kita, ketika kita menasihati tidak menerima nasihat kita, harus ada keyakinan dalam diri kita bahwasanya tidak menerimanya nasihat orang tersebut itu sebab daripada dosa-dosa kita, kekurangan kita. كل هذا توفيق من الله.
Maka kalau memang sudah kita meyakini, bukan meyakini, kalau kita sudah merasa ada rasa pada diri kita semua yang disebutkan tadi, maka itu adalah taufik dari Allah Subhanahu wa taala. إذا خلق الله فيك قدرة هذا العمل سيكون لك سهل، وإذا لم يخلق الله قدرة هذا العمل فيك صعب أن تصل. Semua yang tadi disebutkan, kalau memang Allah Subhanahu wa taala sudah menciptakannya, sudah mentakdirkannya untuk kita bisa melakukannya, maka semuanya bakal jadi mudah. Akan tetapi kalau memang Allah Subhanahu wa taala tidak mentakdirkan untuk kita bisa melakukan semuanya, berarti Allah tidak mentakdirkan. كان مدرس يدرس حلقة. Ada seorang mudaris, ada seorang guru, ustadz mengajar di satu halaqah. عنده طالب في الحلقة كل يوم يعمل مشكلة. Punya santri setiap hari melanggar peraturan, mukhalafah ya. كلم إدارة الحلقات لم يستطيعوا يعملوا حل. Kemudian datang ke idarah, ke kantor, melaporkan bahwasanya santri yang ada di halaqahnya semuanya mukhalafah. كلم أبو الطالب قالوا نحن الولد هذا ما استطعنا نعمل شيء. Idarah nggak bisa menanggulangi. Datang ke bapaknya juga sama. Bilangnya apa? Saya nggak bisa. إيش الحل؟ Terus solusinya gimana? يقول للطالب لا نريدك في الحلقة. الطالب يجلس بالقوة بالحلقة. Terus gurunya bilang, kita orang nggak mau sama antum. Maksudnya nggak diinginin di halaqahnya. Tapi santri yang tadi, salah satu dari santri, kekeh duduk di halaqah. يجلس بالقوة ويعمل مشاكل. Duduk tapi bikin onar. Salah satu santri. ماذا يفعل؟ Terus mau ngapain nih? اخبروني. Mau ngapain? Mau diapain nih anak orang? Santrinya. ذهب إلى بيته المدرس وقبل النوم جلس يحاسب نفسه. Iya siapa? المدرس ذهب إلى بيته بعد صلاة العشاء. الحلقة بين المغرب والعشاء. بعد صلاة العشاء ذهب إلى البيت مهموم، جلس يحاسب نفسه. لماذا هذا الطالب يفعل هكذا؟ أكيد عندي خطأ. Setelah kejadian yang barusan, seorang mudaris tadi langsung balik ke rumah, kemudian mengevaluasi diri, memuhasabah diri. Apa yang kurang? Apa yang ini pasti semua karena kesalahan saya. فجلس يراجع ما هي الأخطاء التي عنده. Kemudian memuhasabah seperti dibilang tadi, mengevaluasi diri, apa yang salah pada diri saya sebagai guru. فوجدت في الجدول شيء غريب. Kemudian melihat di jadwalnya ternyata ada sesuatu yang aneh. كل يوم يركع الوتر 9 ركعات. Setiap hari ternyata sholat witirnya 9 rakaat. Setiap malam 9 rakaat. نحن يلا صلي 3 هذه يصلي 9. ايش المشكلة؟ Biasanya yang disunahkan kan yang setiap malam yang harus diwajibkan 3 rakaat, tapi ini saya udah sholat 9 rakaat. هو قال يعني عندي ضعف إيمان باقي ركعتين حتى 11 باقي ركعتين. ايش ضعف الإيمان هذا؟ ضروري يكمل الوتر 11. Terus merasa bahwasanya ternyata saya mempunyai iman yang sangat lemah. Saya sudah sholat 9 rakaat, kenapa nggak disempurnakan jadi 11? Kan tadi 9, tambah 2 lagi. هو يطلع بالسلم 3 ثم 5 ثم 7 ثم 9. لما كمل 11 صار كل شيء تمام. Kemudian beliau naik ke tangga, maksudnya ini mengibaratkan sholatnya gitu. 3, 5, 7, 9. Pas sampai di 11-nya, semua masalah yang tadi sudah beres. 9 11 تمام. في اليوم الثاني تمام هو صلى 11 الوتر. في اليوم الثاني قبل المغرب جاء المسجد. Kemudian hari berikutnya setelah semalam sholat 11 rakaat, kemudian datang ke masjid. وجد الطالب موجود قبل المغرب. Mendapati santrinya sudah duduk sebelum maghrib. لا حول ولا قوة إلا بالله. اليوم معه مشكلة كبيرة من قبل المغرب وهو موجود. Terus mudaris menyangka bahwasanya ini santri bakal bikin onar lebih gede lagi nih. Karena apa? Karena sebelum maghrib sudah datang di masjid. Nyangkanya kayak gitu.
صار خوف عند المدرس. Merasa khawatir sekarang. Khawatirnya lebih khawatir dari yang kemarin. بعد صلاة المغرب الطالب مباشرة ذهب إلى الحلقة. Setelah salat maghrib, santrinya langsung datang ke halaqah. فين جلس؟ Duduk di mana? جلس محل المدرس. Duduk di tempatnya, tempat guru. Duduk di posisi ini, bukan di belakang. لا حول ولا قوة إلا بالله. الطلبة يأتون إلى الحلقة كل يوم، يأتون كلام لعب تمام. الآن الطالب يقول الطلاب ما في أي كلام. كل الطلبة يخافوا من هذا الطالب. خلاص حلقة هادئة والطلبة كلهم مؤدبين عند الطالب. Setiap hari santri-santri biasanya pada ngobrol, pada main di halaqah. Akan tapi sebab santri yang tadi barusan datang, yang padahal yang kemarin yang bikin onar beliau, tapi sekarang setelah datang di sini, setiap yang ngomong, yang ngobrol di halaqah, ya khof, takut sama yang tadi. Kenapa? Karena dia holas, diam aja, diam. جاء المدرس إلى الحلقة وهو خايف ماذا سيفعل الطالب. Sekarang gurunya datang, kemudian ada perasaan khawatir, takut gitu. Bakal ngapain sekarang sama santri ini? أول ما جاء إلى الحلقة الطالب قام. Pas baru datang, mudarisnya datang di gurunya, ustadznya datang di halaqah, santri yang barusan duduk di tempatnya langsung berdiri. وجلس مع الطلاب. Kemudian duduk sama santri. والمدرس جلس محله. Kemudian gurunya datang di ustadznya duduk di tempatnya. وبدأ الدرس وكل الطلاب بكل أدب. Kemudian memulai pelajaran, ternyata semua santri yang tadinya ngobrol, main, semua sekarang dalam posisi beradab semua. وأكثر أدبا هذا الطالب الفوضوي. Akhlak yang paling baik, yang paling mulia ternyata dari santri yang barusan yang bikin onar. هذا توفيق من الله. Inilah namanya taufik dari Allah Subhanahu wa taala. طيب بسم الله اقرأوا بداية الكتاب. Baca siapa yang baca kira-kira? Dari kitab siapa yang baca? Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ankum. Risalah kalamiyah asyara ayyam at-tawfiq fi mahabbatillah ala at-tahqiq. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Amma ba'd. هذا جزء لطيف يسره الله تعالى فيما يجب تعلمه وتعليمه والعمل به للخاص والعام والواجب ما وعد الله فاعله بالثواب وتواعد تاركه بالعقاب. إذن سلم التوفيق في محبة الله على التحديد سيتكلم عن الواجبات، يعني عن أهم الأشياء المطلوبة منا من الله. Berarti kitab yang akan kita sama-sama baca, yang kita akan sama-sama belajar, yakni kitab Sulam at-Taufiq ila mahabbatillahi ala tahqiq, itu akan membicarakan tentang kewajiban-kewajiban yang harus kita laksanakan, kewajiban-kewajiban yang harus kita jaga. إذن قيامنا بالواجبات يحتاج توفيق. Berarti pekerjaan kita, untuk kita mengerjakan kewajiban-kewajiban yang akan kita kerjakan, itu butuh kepada taufik. وإذا أعطانا الله التوفيق للقيام بالواجبات هذه علامة على أن الله يحبنا وعلى أننا نحب الله. Dan kalau memang kita sudah diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengerjakan semua kewajiban-kewajiban yang harus kita laksanakan, berarti itu bahwasanya alamat tanda bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mencintai kita. ومن أين عرفنا هذه الأشياء التي في هذا الكتاب؟ Dari mana kita tahu semua yang disebutkan di dalam kitab ini? قال الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Itu berdalil dari ayatnya Allah Subhanahu wa taala, katakanlah wahai Muhammad, jika kamu memang tuhibbunallah, jika kamu mencintai Allah dan Rasulnya, fattabi'uni, maka ikutilah aku. Kata Rasulullah SAW. Maka kita harus mengikuti siapa? إذن الذي علمنا الواجبات هذه هو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Berarti yang mengajarkan kita
kewajiban-kewajiban ini semua itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ونبينا محمد علمها الصحابة Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada sahabat-sahabatnya. والصحابة علموها التابعين Kemudian sahabat mengajarkan kepada tabi'in, orang yang setelahnya. وهكذا بسند متصل إلى أن وصلت إلى هذا اليوم. Nah, seperti itulah sanad yang bersambung sampainya kepada kita semua sekarang yang ada di kitab. هذا ما يميز ديننا الإسلامي عن غيره أنه لنا سند متصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Inilah yang membedakan agama kita, maksudnya agama kita agama Islam, bahwasanya ilmu yang kita pelajari adalah ilmu yang bersambung kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berbeda dengan ilmu-ilmu yang lain. فإذا تريد تعرف يعني أنت لو عندك مرض السكري تعرف مرض السكري؟ Sukari diabetes. Kalau memang pengen tahu penyakit diabetes, تعرف هذا المرض؟ إذا أردت تعرف كم مقدار السكري تذهب إلى الفحص صح؟ kalau memang mau mengetahui mikdar ukuran kencing manisnya, harus pergi ke harus periksa ke dokter. ياخذ دم يفحصونه يقول السكري عندك 300 السكري عندك 100 تعرف كم مقدار السكري عندك. Kemudian nanti dokter bakal mengambil darah, kemudian mengetahui berapa kadar kencing manisnya, 100 atau 200. هذا كتاب سلم التوفيق هو مستشفى تعرف مقدار محبة الله عندك. Nah, begitulah juga kiasnya, dikiaskan ke kitab yang akan kita sama pelajari. Begitulah juga kitab Sulamut Taufik, bahwasanya setelah kita mempelajari dan membaca kitab ini, dan di dalam kitab ini kita mengetahui mikdar ukuran bagaimana cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. اقرا العنوان ايش قال في العنوان؟ Coba baca aja. سلم التوفيق سلم التوفيق إلى محبة الله على التحقيق. إلى إيه؟ إلى محبة الله. إلى محبة الله. إذا تريد تعرف محبتك لله محبة الله لك ادخل مستشفى سلم التوفيق. Berarti kalau memang kita mau mengetahui bagaimana kita mencintai Allah dan bagaimana Allah cinta kepada kita, maka masuklah ke mustasfa, ya, diibaratkan ke rumah sakitnya. Ini kayak rumah sakit. Di rumah sakit untuk mengetahui kadar kecintaan dan cintanya Allah kepada kita di kitab ini. سندخل الآن بسم الله. Insyaallah sekarang kita bakal membaca. الآن ما زلنا في الصالة صالة الاستقبال. Diibaratkan sama beliau sekarang kita masih di ibarat rumah, kalau bapak rumah bertamu masih di ruang tamunya gitu. Masih di ruang tamunya, belum masuk gitu. سنتعرف من الأطباء الموجودين ما هي الأجسام الموجودة كل شيء سنعرفه داخل المستشفى. Setelah kita bakal kenalan sama dokter-dokternya, apa yang ada di dalamnya. Sekarang kita masih disambut sama kitabnya gitu. Aku bilang mana tadi wala pas semua. لا كمل. أسأل الله الكريم أن يجعل ذلك منه وله وفيه وإليه موجبا للقرب والزلفى لديه، وأن يوفق من وافق عليه للعمل بمقتضاه، ثم الترقي بالتودد بالنوافل ليحوز حبه وولاه. إذا هنا ذكر الدعاء بعد أن عرفنا خلاصة في الاستقبال. الآن قالوا شوف موجود داخل المستشفى الواجبات في الدين، موجود داخل مستشفى سلم التوفيق، ثم توجه بالدعاء أن الله يرزقه له التوفيق لأجل أن نقوم بهذه الواجبات، لأنه في أناس من الواجبات الصلاة، في أناس مقصرين في الصلاة. Setelah memberikan mukaddimah, pendahuluan yang begitu panjang dari tadi, kemudian setelah al-muallif memberikan mukaddimah, kemudian bertawajuk kepada Allah dengan doa agar Allah Subhanahu wa taala menganugerahkannya taufik. Dan sebagian dari taufik itu dianugerahkan taufik untuk mengerjakan kewajiban. Dan salah satu kewajiban yang harus dikerjakan itu adalah salat. Berapa banyak orang yang menyepelekan salat, dan ini butuh kepada taufik. تفضل الآن ندخل. فصل: يجب على كافة المكلفين الدخول في دين الإسلام والثبوت فيه على الدوام والتزام ما لزم عليه من الأحكام. ومما يجب عليه. إذن أولا سيتكلم في الفصل الأول، يعني الآن سندخل إلى أقسام دخلنا من الباب، داخل الباب فيه فصول غرف موجودة. هذا الفصل الأول في الكتاب
يتكلم عن المكلفين من جميع الناس. من هو المكلف؟ من جميع الناس. البالغ العاقل، أي بالغ عاقل، حتى غير مسلم، أي حتى غير مسلم. نحن نتكلم أي بالغ عاقل. والله نسيت الترجمة. Karena tensunya Indonesia lupa beliau terjemahan. Nah sekarang kita bakal masuk. Nah di dalam kitab ini ada beberapa pasal, dan pasal yang pertama katanya itu membicarakan tentang mukallaf. Siapa sih mukallaf itu? Orang yang mukallaf, orang yang diberikan taklif oleh syariat. Siapa itu? Itu adalah orang yang balik dan akal. Setiap orang yang balik dan berakal dari insan, dari manusia semuanya, itulah namanya mukallaf. إذا جئنا من خارج المستشفى سنجد مبنى كبير، هذا يسمى الكتاب، مثل هذا الكتاب الآن، هذا من المستشفى، لا ندري ما بداخله. Kalau memang beliau menggambarkan, kalau memang kita mau masuk ke rumah sakit, menggambarkan bangunan yang begitu besar, dan kita nggak tahu apa yang ada di dalamnya. Nah, kitab yang ini itu ibaratnya seperti rumah sakit yang digambarkan beliau tadi. Kita belum tahu apa yang ada di dalam, dan sekarang akan dijelaskan apa yang ada di dalamnya. لكن إذا تريد تعرف ما بداخل الكتاب افتح الباب، ادخل من الباب. Kalau memang mau mengetahui apa yang ada di dalam bangunannya, buka pintunya, kemudian bakal tahu apa yang ada di dalamnya. وداخل الباب لما فتحنا الباب في الاستقبال عرفنا في الاستقبال سندخل الآن وجدنا فاصل بين الاستقبال، فاصل جدار فاصل لا ندري ما بداخله، فلهذا الآن يبين لنا الفصل الأول نعرف ما خلفه، ما بداخل هذا الفصل. دخلنا فوجدنا الفصل الأول يتكلم عن المكلف. Ketika kita sudah masuk, membuka gerbangnya, kemudian masuk ke ruang tamunya, kemudian setelah ruang tamu pasti setelah kita nggak bakal tahu apa yang ada di belakangnya. Kenapa? Karena ada pemisah, yaitu ada seperti tembok misalnya atau pintu yang lain, faselnya. Nah, fasel yang pertama sekarang yang harus kita buka, yang akan bakal kita masuki, yaitu adalah tentang mukallaf. هناك في المستشفى سنقول أقسام وأطباء، لكن هنا في العلم في الكتاب نقول موجود داخل الكتاب علم، جملة من العلم. Kalau kita memang mau ke mustasfa ada bagian-bagiannya, sistem organisasinya. Tapi kalau yang di sini kita akan membicarakan tentang suatu kesimpulan jumlah daripada ilmu, suatu pengetahuan. فالكتاب فيه جملة من العلم، الجملة من العلم هذه موجودة داخلها باب، موجودة بداخلها فصل، لكن كله عبارة عن جمل من العلم. Kemudian beliau menjelaskan tentang masalah maratib atau tingkatan daripada kitab. Biasanya ada kitab, di dalam kitab, kemudian di bawahnya ada bab, kemudian di bawahnya ada fasal. وهذا أسلوب العلماء لأجل الواحد يرغب العلم. Nah, inilah salah satu cara daripada ulama-ulama kita agar apa? Agar orang yang mau belajar ilmu ada motivasi untuk belajar, ada keinginan yang kuat untuk belajar. الآن بعض العلماء في هذا الزمان عملوا كتب لكن مع الصور حتى يرغبوا طالب العلم أكثر للتعليم. Sekarang yang dilakukan oleh sebagian ulama-ulama menambahkan di kitab-kitabnya itu ada gambar-gambar. Biar apa? Agar orang tertarik untuk membaca kitabnya, agar orang tertarik untuk belajar. لأن الإنسان غالبا يمل. Karena biasanya manusia, orang-orang kita seperti kita ini biasanya malah bosan. أنت ممكن تحب اللحم. أنا mungkin اللحم. Mungkin kita semua orang, antum semua senang sama daging. أتمنى أحد يعمل لك عزومة لحم. Beliau ngomong, berharap mungkin salah satu dari antum membuat ada seperti acara gitu untuk mengundang beliau untuk masak لكن اللحم يعني بأنواعه، ساتيك يعني أنواع كثيرة، مشوي، كل شيء Tapi katanya lahamnya bukan satu jenis, tapi bermacam-macam gitu. Ada yang buat satenya, ada yang buat yang lain lah. لكن الآن فكر معي كل يوم لمدة 10 سنوات سنعمل لك فطور وغداء عشاء لحم. Sekarang mungkin kita semua merenung semua 10 tahun
setiap harinya sarapan, makan siang, makan malam, semua wajahnya, semua makanannya daging semua. أنت بعد أشهر تقول ما في شيء آخر غير اللحم. Berarti setelah beberapa bulan bakal bosan juga. Emang nggak ada yang lain gitu. غريب. أنت تحب اللحم. Kita semua memang senang sama daging gitu. Tapi kalau memang kayak gini ya bosan juga. هذا الإنسان يمل. Nah, begitulah sifat kita sebagai seorang manusia, ada sifat bosannya. فلهذا رحمة الله ومحبة الله لعباده نوع العبادة. Maka karena Allah Subhanahu wa taala mengetahui bahwasanya dari sisi ada sifat bosan dari seorang manusia, maka Allah Subhanahu wa taala menjadikan segala bentuk ibadah itu bermacam-macam. Mutanawwi itu bermacam-macam. يعني لا أستطيع وصف محبة الله لنا. هذا شيء عجيب. Kita nggak bisa mensifatkan bagaimana kecintaan Allah Subhanahu wa taala kepada kita orang, kepada hamba-hambanya. نحن مقصرين، نحن نعصي، نحن نخطئ. الله يحبنا. Kita semua orang dosanya banyak, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala cinta sama kita. نوع العبادات، قرآن، ذكر، حتى ذكر نفسه صلاة على النبي، لا إله إلا الله، استغفر الله، سبحان الله. أنواع عبادات كثيرة. Makanya bentuk kecintaan dan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua orang, maka menjadikan ibadah-ibadah itu bermacam-macam. Ada baca Qur'annya, ada zikirnya. Bahkan zikir pun bukan satu zikir, tapi zikir macam-macam. Salat ala Nabi, la ilaha illallah, subhanallah, dan seterusnya. تسمعون عن سيدنا عبد القادر الجيلاني؟ Apakah ada yang pernah dengar ceritanya Syekh Abdul Qadir Jailani? تسمعون عنه؟ Ada yang dengar tak? قد حد سمع هذا العالم، هذا الولي، هذا الصالح. Yani pernah dengar namanya Syekh Abdul Qadir Jailani? معروف ولا لا؟ Pernah. إلى يومنا هذا معروف. لماذا؟ Sampai sekarang masih terkenal dan juga disebut-sebut oleh orang-orang. Kenapa? لأن الله أعطاه التوفيق. Karena Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada beliau taufik. وعمره 8 سنوات ذهب لطلب العلم. Umurnya 8 tahun sudah berangkat untuk menuntut ilmu. أمه خاطت له خياط له كيس داخل الثوب حقه ووضعت فيه فلوس دراهم. Ibunya menjahit, kan model-model juga gitu, menjahit di dalamnya ini seperti jeb, seperti kantong, kemudian di dalamnya ditaruhkan duit, fulus. لأجل يساعده على طلب العلم. Agar ini memudahkan beliau untuk menuntut ilmu. وخاطت له حتى لا تضيع لأنه صغير. كله خياطة، كيس مش مفتوح، لا خياط. Menjahit sampai ketutup rapat biar nggak jatuh, nggak hilang. وهم في الصحراء جاءوا قطاع طريق. Kemudian ketika beliau berangkat di Sohra, di padang pasir, tengah padang pasir, datang begal. أخذوا الأموال، فلوس. Ngambil semua fulus-fulusnya. Semua duit. بعدين الرئيس يقول باقي أحد عنده فلوس. Kemudian ketua begalnya nanya, ada yang masih kesisa fulusnya? Ada yang masih sisa fulusnya? إذا كان هو يسكت ما في مشكلة. إذا كان يسكت. Kalau memang Syekh Abdul Qadir tadi itu masalah diem, nggak ngejawab, nggak ada masalah. هو لم يكذب بس هو ساكت. Diem ya, nggak bohong. لكن أمه قالت له وهو مسافر يا ابني لا تكذب. Kemudian ibunya sebelum berangkat memberikan wasiat kepada anaknya, yakni beliau Syekh Abdul Qadir Jailani, jangan sampai bohong. هو يقول أنا عندي فلوس. Kemudian angkat tangan, kemudian ngomong ke ketua begalnya, saya punya duit. الناس مستغربين هذا مجنون هذا بيسرقونها. Kemudian orang-orang yang lain pada heran, pada bengong. Ini orang majnun, gila atau gimana nih? Kenapa ngaku gitu? Bakal diambil fulusnya gitu, bakal diambil duitnya sama ketua begalnya tadi. هذا رئيس قطاع طريق لا يصدق. لا يمكن كيف نحن سنسرق هذا يقول. Ketua begalnya ngomong, nggak percaya, ini nggak mungkin nih. Kita orang bakal ngambil duitnya. Nggak percaya sama Syekh Abdul Qadir Jailani yang ngaku bahwasanya dia punya duit di jebnya. أنت معك فلوس؟ يسأله. Kemudian ketuanya nanya, antum punya duit? نعم. Kemudian bilang iya. فين؟ أريد أشوف.
Duit antum mana? Anda pengen lihat. تفضل هذا خيرته. Kemudian dengan lugunya ngomong, nih, silakan lihat nih di dalam kantongnya gitu. لماذا أنت تخبرنا؟ Kemudian ketua begalnya terheran-heran. Ajib, kenapa antum memberitahu kita orang gitu? أمي قالت لي لا تكذب. Karena wasiat ibu saya nggak boleh bohong. هذا قاطع الطريق جالس يبكي. Kemudian ketua begalnya tadi karena melihat akhlak dari Syekh Abdul Qadir Jailani, diam kemudian menangis. هذا طاعة لأمة. كيف طاعة الله؟ Ini orang, yakni Syekh Abdul Qadir Jailani, taatnya ke ibunya seperti ini. Bagaimana taatnya kepada Allah Subhanahu wa taala? سأخبركم الآن بالشاهد. لماذا ذكرنا هذا القصة؟ Kemudian beliau akan menyebutkan kenapa saya sebutkan kisah ini. Intinya apa? أن الله نوع العبادات. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menjadikan ibadah itu bermacam-macam. فلا تدري قبولك عند الله من أي باب. Dan kita juga tidak mengetahui ibadah mana yang akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari bab ibadah mana yang akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. هذا قاطع الطريق قدموا له ماء يريدون يشرب. Kemudian ketua begal tadi menyuguhkan air ke Syekh Abdul Qadir Jailani untuk diminum. قال لا أنا صائم. Kemudian Syekh Abdul Qadir bilang, tidak, saya berpuasa, sedang berpuasa. كيف صائم وتسرق؟ Oke? كيف صائم وتسرق؟ Oke, antum puasa, kemudian mencuri. قاطع الطريق هو صائم. Berarti terik as. Aiywa. Afwan. Kemudian Syekh Abdul Qadir Jailani salah juga. Syekh Abdul Qadir Jailani alladhi yuqaddim lahu. Syekh Abdul Qadir Jailani yuqaddim. Syekh Abdul Qadir Jailani menyuguhkan mak ketua begalnya. Kemudian ketua begalnya bilang, enggak, saya sedang puasa. Syekh Abdul Qadir bilang, lah, ente puasa tapi kok nyuri? Syekh Abdul Qadir bilang gitu. لأنه دخل من عبادة لله الله نجاه من المعصية. Karena kenapa? Mungkin kita bertanya-tanya kenapa? Karena ketua begal tadi masuk dalam ibadah yang satu, yakni puasa, kemudian menyelamatkan dari ketaatan yang lain. فرجعوا كل الأموال للناس وتابوا إلى الله. Kemudian sebab kisah tadi antara beliau dengan Syekh Abdul Qadir Jailani, beliau mengembalikan uang semua jamaah yang hadir yang ada pada waktu itu, kemudian كلهم تابوا كل قطاع الطريق. Kemudian quta'ut thariq yang tadi sama-sama beliau, rombongan begal semua taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. فالتوفيق أن تدخل من أي باب خير وإن كان صغيرا لأنك لا تدري قبولك أين عنده. Maka taufik kita semua harus berusaha tidak sampai meremehkan semua bentuk kebaikan walaupun sekecil apapun. Harus masuk, harus dikerjakan. فلهذا هذا العالم كله مطلوب من كل واحد منكم أن ينشر هذا الدين إلى العالم هذا كله. Makanya semua sekarang semesta alam ini butuh kepada orang-orang yang menyebarkan seperti kita orang ini untuk menyebarkan agama Islam. فأول فصل ذكروا في هذا الكتاب أن كل مكلف يجب عليه دخول الإسلام. Maka pasal yang pertama yang disebutkan dari sini, semua mukallaf harus wajib untuk masuk Islam. جاء رجل عمره 90 سنة إلى الحبيب عمر. Ada seorang datang ke Sayyidil Habib Umar, umurnya 90 tahun. 90. أيوة. هو من الغرب. Dari orang-orang barat, salah satu orang سائح. barat. إيش تقول سائح؟ Orang-orang yang biasa ngelancong nih, di sini. Ngerti nggak ngelancong? Ya ini traveling gitu. Kayak orang traveling gitu. تجول يعني في البلدان. Traveling. Umurnya 90 tahun. هو زار 104 دولة. Beliau telah travel ke 104. 104 negara semua. 104 negara. جاء فوجد دار المصطفى وجد الناس تعجب. Kemudian karena beliau sudah mengunjungi 104 negara, ketika datang ke Darul Mustafa melihat suasana yang ada di Darul Mustafa, kemudian terheran-heran. هو قال للحبيب عمر من خلال هذه السياحة اللي عملتها عرفت إنه أفضل دين الإسلام. Kemudian datang ke Sayyidil Habib Umar, kemudian ngomong kepada Sayyidil Hawa, kemudian bilang bahwasanya
selama saya tour traveling 104 negara, ternyata agama yang paling afdol, agama yang paling bagus, yang paling baik itu adalah agama Islam. لكن المشكلة في الإسلام في صلاة. Fi salat. صلاة طلوع نزول. Oh, akan tetapi kata beliau yang tadi, yang datang itu orang barat tadi itu, tapi masalahnya cuma satu ya di Islam ini yang bikin sulit ini, nggak enak. Apa? Adanya ibadah salat. Turun, naik, ruku, sujud. شوف التوفيق عند العلماء لما الله يعطي أحد توفيق. Nah, begitulah bagaimana kita melihat taufik yang diberikan Allah SWT kepada ulama. قالوا لحبيب عمر للدخول للإسلام ليس الصلاة. Kemudian Sayyidil Habib Umar ngomong kepada Gorbi tadi, kepada orang barat tadi, untuk antum masuk ke Islam babnya bukan dari salat. في باب تدخل الإسلام. Akan tetapi ada satu bab yang lain yang antum bisa masuki. لماذا أنت انتقلت إلى الخطوة الثانية؟ هذا باب آخر. Kenapa antum harus loncat ke bab yang satunya, padahal ada bab yang antum belum masuki. الدخول الإسلام باب كلمة واحدة بس. Dukhul Islam itu dengan satu kalimat dong. لا إله إلا الله محمد رسول الله. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. بس خلاص تدخل الإسلام. Itu doang. Badai antum bakal jadi orang muslim gitu. النبي صلى الله عليه وسلم يقول لنا أن نأمر الناس بالإسلام فإذا قالوا لا إله إلا الله يدخل الإسلام. بعدين خطوة ثانية الصلاة. أولا دخول الإسلام. Karena Nabi SAW menganjurkan kepada kita untuk menganjurkan untuk mengajak orang-orang untuk masuk Islam. Ketika sudah mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sudah dianggap sebagai orang muslim. يعني كلمة واحدة بس كلمة واحدة. Satu kalimat dong. بسم الله لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. Kemudian Sayyidil Habib mentalkin tadi Gorbi, Bismillahirrahmanirrahim, asyhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. دخل الإسلام. Kemudian beliau masuk Islam. المطلوب ندخل الناس إلى الإسلام. Yang harus kita lakukan adalah memasukkan orang ke Islam. ليس مباشرة. شوف إسلام وضوء، الوضوء ضروري ما طهور. Bukan kok mengajarkan langsung orang sholat bagaimana cara wudhu, harus antum ngambil air, harus gini enggak. Tapi tugas kita pertama yang harus kita lakukan memasukkan orang ke Islam. مباشر الحمر دعا رتب الفاتحة خلص المجلس قام الحبيب. Kemudian setelah itu Sayyidil Habib langsung memberikan mentertibkan Fatihah kepada beliau, mendoa, kemudian majelis selesai. الناس مستغربين فين باقي ما علمه الصلاة ما كيف. Kemudian orang-orang yang hadir pada waktu itu pada heran-heran. Ya Habib, ini orang baru masuk Islam, kenapa nggak diajarkan sholat dan yang lain-lain? Ngerotip Fatihah, doa, kemudian langsung bangun. هذه الجلسة كانت في الصباح. Ini jalsah majelis pagi hari. خرج الحمار لصلاة الظهر. Kemudian Sayyidil Habib balik lagi masuk ke mushola pada waktu zuhur. رد السلام من صلاة الظهر والتفت إلى الناس. Kemudian setelah salam kiri kanan, kemudian mengarah ke arah hadirin semua yang sholat pada waktu itu. فوجد هذا الرجل خلفه يصلي. Kemudian mendapati orang yang tadi yang baru masuk Islam langsung di belakang beliau, langsung di safil awal di belakang Habib Umar. ليس لك. الله لما دخل الإسلام وضع في قلبه نور الإسلام. ليس لك باقي الأمر. Tugas kita cuma masukkan orang Islam. Kemudian sisanya Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan cahaya, menganugerahkan nur ke hati-hati orang tersebut sehingga dia bisa melakukan ketaatan kepada Allah. هذا هو التوفيق عند العلماء. Nah, itulah taufik di sisi para ulama. الفاتح الله رزقنا العلم النافع والعمل الخاص والقول حسن التعليم والدلال على الهدى ويسر بذلك قلب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وروح معلمنا ومشايخنا وذو الحق علينا بسر الفاتحة إلى حضرة الله. اللهم صل وسلم. فاتحة. كنا يعني يصعب علينا أن نختم المجال. الحي عمر دائما يقول لنا أي مجلس علم ختم بالفاتحة. Beliau memberitahu bahwasanya Sayyidil Habib Umar salah satu wasiat beliau bahwasanya setiap majelis yang kita hadiri harus ditutup dengan Fatihah. كان كثير من المدرسين يعني لا يختمون بدعاء الفاتحة. Berapa banyak dari mudarrisin tidak perhatian dengan yang tidak menutup majelisnya dengan Fatihah. فجاء الحمار إلى بيته. Kemudian Sayyidil Habib Umar datang ke rumah beliau. كان في جلسة مع المدرسين. Kemudian ada majelis sama para asatid.
بعدين بالنيابة عن إخواني المدرسين أقول الحمار يعني أنت تطلب نختم درس الدعاء والفاتحة، نحن لا نعرف. Kemudian beliau sebagai wakil dari teman-teman mudaris para asatidz waktu itu datang ke Sayyidil Habib Umar, kemudian bilang, Sayyidil Habib Umar, antum mewasiatkan kepada kita orang untuk menutup Fatihah, majelis dengan Fatihah. Tapi kita orang pada bingung, Fatihahnya gimana, cara Fatihahnya gitu. Gimana kita mau menertibkan Fatihah, sedangkan kita nggak tahu kita mau ngomong apa gitu, doa apa gitu Fatihah. Nah, kemudian Sayyidil Habib bilang, sini kertas sama pulpen. فكتب هذه الفاتحة اللي قرأت لكم هذه كتبها بي. Nah, kemudian Sayyidil Habib menulis Fatihah yang barusan beliau baca tadi. Subhanallah Muhammad. Subhanallah. Ayat. Apa ya? Ustaz Syukri. Syukri Bahresh. Yang Al-Fakir tahu itu Al-Fatihah Allah yarzuquna ilman nafi' wal ikhlas wal ma'qul wa sunnah husnul ta'lim wa yasur biha qalbun nabi sallallahu alaihi wasallam wa jami' arwahi muallimina wa masyayikhina wa dawil huquq alaina. Biasanya Syekh Umar juga mungkin Al-Fakir tak angkat dulu atau tak tulis ini? Ngomongnya kecepatan ya? Gak apa-apa ya? Saya belum dapat